редакцийӗ хӑйне евӗрлӗ выляв ирттерчӗ. Пирӗн хаҫатсене, пирӗн кӑларӑмсене ҫырӑнса илекенсен хушшинче шӑпах квитанци ярса панисен йышӗнче пирӗн тӗп парнене ҫӗнсе илекенсем эсир пултӑр. Ҫавӑнпа та эпир сире саламлатпӑр. Малашне те ҫакӑн пек конкурссенче ҫӗнтерме тата пысӑкрах та пысӑкрах парнесем выляса илме телей сунатпӑр. Тата сывлӑх, чӑтӑмлӑх ҫак ҫаксем йӑлтах пурнӑҫра пире пурсӑмӑра та кирлӗ. Халӗ вара ача-пӑча кӑларӑмӗсен редакцийӗн редакторне Елена Михайловна Атамановна сӑмах паратпӑр. Ивановсен ҫемйи чӑннипех те чи телейли. Эпир паян ҫакӑнта хӑйсенчен те ытларах хӗпӗртетпӗр. Ҫак ҫемьене планшет кайса лекнишӗн тата вӗсем хулара пурӑнаҫҫӗ мана мӗн тӗлӗнтерет, вӗсен ачисем чӑн чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Телефонпа шӑнкӑравларӑм та Ольга Ильинична ачисемпе таса чӑвашла калаҫать. Вӗсем Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӗкӗрвар ялӗнчен, хӑйсем тахҫантанпах хулара пурӑнаҫҫӗ. Оля калать, мӗнле-ха кукамӑшне ачисем, Мишӑпа Костя, ӳкӗтленӗ те кукамӑшне мар-ха, кукамӑшӗ ҫырӑнса илет Пурне те ҫырӑнса илет. Анне, пире те ҫырӑнса пар-ха чӑвашла хаҫат-журнал тесе каланӑ. Вара ҫавӑнпа Оля ҫырӑнса панӑ, вӗсем планшет выляса илнӗ. Мӗн тери телей. Сывлӑх пултӑр сирӗн. Тата Саламлатпӑр! Хыпар издательство ҫурчӗ час-часах тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурс ирттерет. Ҫав конкурссене малашне те хутшӑнӑр, пирӗн кӑларӑмӗсемпе туслӑ пулӑр, ҫырӑнса илӗр, тӗрӗслесех тӑрӑр, сӑнасах тӑрӑр. Ҫав конкурссене хутшӑнмасӑр ан юлӑр.